Cucian kamu wangi, belum tentu bersih. Mesin cucinya bisa jadi lebih kotor dari tempat sampah. Iya, karena kerak, jamur, dan sisa sabun sering numpuk di dalam mesin cuci tanpa kita sadari. Itu yang bikin cucian apa, bahkan bisa bikin kulit sensitif. Makanya, penting banget pakai tablet ajaib pembersih mesin cuci. Masukin satu tablet, jalankan mode cuci kosong, dan biarkan busa aktifnya bersihin bagian dalam tanpa perlu dibongkar. Bisa untuk mesin cuci bukaan atas maupun depan. Aman, praktis, dan bisa dipakai rutin biar mesin lebih awet. Satu box isi 12 tablet plus bonus lat microfiber 30 x 40 cm. Mesin bersih, cucian makin higienis. Yuk cobain sekarang sebelum makin kotor.